Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt isallen ineggura i d-yuɣalen ass-agi-ni n wass n lǧemɛa, 12 yennayer 2024, ass amenzu n yennayer 2974. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen, bac akken i tamezwarut ad wen-iniɣ aseggas ameggaz, ilmend n wass-agi-ni amezwaru n yennayer, voilà, donc, ttmenniɣ-awen lxir d lehna anda tebɣum tilim, wid akk yettabaɛen leqdic-nneɣ, leqdic n Kabylie News Télévision, akken teẓram nettawi-d mačči kan ayen yeɛnan la JSK, nettawi-d isallen sya u sya, ama d idles, ama d timetti, ama d tadamsa, ama d ayen nniḍen. Donc, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ i tikkelt nniḍen, akken ad wen-id-awiɣ yiwet tḥawact n wass-agi-ni, i walaɣ ilaq ad d-nawi awal fell-as. Ussan-agi iɛeddan, akken teẓram, ur d-nexdim ara les directs taggara n wass, ɣef 9 akken nwulef, axaṭer nesɛa kra iɣeblan matériel, mazal ur ten-nefra ara, mais ncallah ad ten-nefru, surtout i les matchs-agi-ni i d-iteddun, ayen yeɛnan la JSK, imi ahat ad d-ntabaɛ mieux, u diɣenni nesɛa akka isenfaren n leqdicat nniḍen yeɛnan idles akked timetti, diɣenni des reportages, akked diɣenni ad ttilin des points d'information di Kabylie News Télévision. Abonnez-vous mliḥ, ur tettut ara, il faut partager diɣenni les vidéos-nneɣ, xedmet j'aime le minimum, i wen-nṭalab, mi ara nexdem leqdic-nneɣ. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ imi nebda akkagi. Ihi i tikkelt nniḍen, aseggas ameggaz, ilmend n wass amenzu n yennayer n 2974. D acu i ara d-nawi? Ad d-nawi ɣef temliliyin n tilɣuɣa, ladɣa n wass wis 13, tilɣuɣa tmurt n Lezzayer. Llant tlata temliliyin ar tura n wass-agi-ni wis 13. Ass n lexmis tella-d temlilit gar Lmuludya Wehran akked CSC, xedment, terbeḥ CSC deg unnar n Wehran 4 yiswiyen ɣer 1. Lmuludya Wehran attan di yir lḥala. Sin ɣer-s l'USMA terbeḥ diɣenni nettat ass n lexmis, ula d nettat i turar, nettat d la JS Saoura terbeḥ-itt 2 yiswiyen ɣer 1. Ass-agi-ni n wass n lǧemɛa tella-d temlilit n Paradou akked Magra ifuken ulac ar ulac, donc match nul, kul yiwet tewwi tineqqiṭ. Azekka ad d-ilint temliliyin nniḍen, niqal nniɣ-awen-id ad turar ass-agi-ni Xancla akked l'US Souf. Finalement, azekka ar urarent snat trebbuyaɛ-agi-ni, donc Xancla akked l'US Souf, JSK akked Cclef, Biskra akked Lbeyyeḍ, Sṭif akked Ben Ɛeknun. Ma d timlilit taneggarut, tis tmanya, ad d-tili ass n lḥedd, gar Lmuludya n Lezzayer akked CRB, neɣ gar CRB akked Lmuludya n Lezzayer. Voilà, d wakini i d le programme, la 13e, voilà, la 13e journée, ass wis 13 tilɣuɣa. D acu kan ara d-nini diɣenni, ad d-nawi ayen yeɛnan tarbaɛt n la JSK, ad wen-id-fkeɣ les détails n temlilit ara d-yilin. Tamezwarut, ad d-nawi awal ɣef, neɣ ad nebdu s la fiche technique n temlilit akini, akka tt-id-tettwalim dakini, la 13e journée, donc JSK contre Chlef, deg unnar umenzu n novembre, ɣef 5 ɣir rbeɛ, 16h45 ara d-tili. Imfaragen i d-txeyyer donc la FAF, la commission spécialisée de l'arbitrage, la FAF, d Mecayriya, Ben Amira, Ɣezli akked Dexxan. D wikini i d les arbitres i d-txeyyer la commission d'arbitrage i temlilit-akini. Ara iṣeɛben, ad teṣɛeb i la JSK, ad teṣɛeb i Cclef. Anta d pratiquement le même, presque le même classement, ad d-nini, kul yiwet tesɛa 15 tneqqiḍin. Donc la JSK, c'est l'occasion bac ilaq ad terbeḥ timlilit akka, ad tewwet de toute façon lmejhud-is bac ad terbeḥ timlilit-akini, axaṭer c'est l'occasion ara tt-issiẓen ar zdat, ad taweḍ alamma d amkan wis 8, tura attan deg umkan wis 12, teqreb cwiya ar deffir, donc c'est l'occasion ad taẓ ar zdat. D acu ara d-nini, timlilit normalement ɛla ḥsab isallen amek i ɣ-d-wwḍen, qqaren-d belli imahat timlilit-akini ad d-tɛeddi i tiliẓri n TV6 akked TV4, neɣ yiwet deg-sent, ma ulac akya, yiwet deg-sent ideg ara d-tɛeddi temlilit-akini. Ass-agi ffɣen-d yismawen n yimyuraren i d-ikunvuki Rui Almeida, donc d wikini i d-tettwalim akka dakini, Ḥadid, donc pour les gardiens, Ḥadid, Ben Rabaḥ akked Zegrar, les défenseurs d Suyad, Buḥkak, Ben Zayed, Mɛemri, Neccaṭ akked Bolt. Ma d le milieu, Mɛeṭella, Bumecra, Ɛemric akked Ayt Ɛetman. Di l'attaque, Buɛaliya, Axrib, Reǧam, Berkan, Ɛemran, Mwaki akked Asang Matuti. Akka d-ittbin dakini di lista-yakini i d-tessufeɣ ass-akini s wudem unṣib terbaɛt n la JSK. Donc, iban-d belli ɣaben kra n yimyuraren i nwulef, bien sûr, d tamezwarut Reḥmani. Reḥmani mazal-it yeblisi, la blessure-nni i d-yewwi, donc mazal-it ar ass-akini, u mazal ur yeḥla ara, donc ad ikemmel akkagi, d Ḥadid ara, certainement d Ḥadid ara iɛassen les buts. Nwala di la défense ixuṣ Geṭṭal, acḥal ayagi tura Geṭṭal ulac-it. Di le milieu, surtout Buxencuc akked Dris, atnad ɣaben, ur neẓri ara, est-ce que c'est des blessures, neɣ c'est un choix l'entraîneur, balak la méforme. Aṭas n wid i d-yennan Buxencuc tineggura-yagi yeɛya cwiya, iban-d yeɛya. Même Suyad, llan wid i d-yewten deg-s, nnan-ak yeɛya tineggura-yakini. Mais Suyad atan yettekki-d 18-agi i d-ixeyyer Rui Almeida. Ma d Buxencuc ad iɣib. Donc voilà, ayen yessefraḥen, yuɣal-d Buɛaliya, yuɣal-d, donc tikkelt iɛeddan teẓram ur yurar ara, tikkelt-akini ad yurar Buɛaliya. Axrib diɣenni ikonfirmi atan mazal-it di les 18, donc ad yurar. Matuti diɣenni, Matuti atan yedda-d, akken teẓram tikkelt iɛeddan, amer mačči d Matuti i d-yewwin le but de l'égalisation, tigi d yir lḥala pour la JSK. Voilà d acu ara d-nini ɣef temlilit-akini, nniɣ-awen ad d-tɛeddi i TV6 neɣ TV4, tmaziɣt ara d-tɛeddi. Ad waliɣ kan di, amek i s-qqaren, ur ẓriɣ ara ṣṣut ma yetteffɣen akken iwata ɣur-wen. Voilà, très bien. Tanemmirt, Yeɛla Seqlawi, tanemmirt-ik imi d-tefkiḍ akkit dinna des informations. Tanemmirt-ik. Un renseignement qui, les arbitres fkiɣ-ten-id. Ah, twalaḍ-ten, c'est bon, ça va. Voilà. La question est posée ɣef le recrutement. Nsell akkagi dihin da, mais d lehdur, d lehdur, nekkni Nekreh ad d-nettawi ismawen, umbeɛd ad d-ibin ulac fell-as. Ayen kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ nekk personnellement, ayen yeɛnan les recrutements, icba-d Rebbi, i tmurt-nneɣ ur nesɛi ara kra n yismawen akka lourds, akkagi, ad s-tiniḍ, ad truḥ la JSK ad ten-id-recruter. Bien sûr, les réseaux sociaux, lehdur, les managers, kul yiwen ixeddem lmeǧhud-is bac ad d-isbin imyuraren. Mais nettwali le championnat, ulac, ulac, il y a pas vraiment de joueurs akka iǧehden mliḥ, ifazen, bac ad truḥeḍ, ad truḥ imahat la JSK ad ten-id-recruter, mais d ayen yeɛnan ɛla kulli ḥal wakini. Ayen ẓriɣ kan, diɣenni, nsell kra n yismawen, ad ak-inin, ad d-fken ismawen akkin i les réseaux, neɣ même i la presse, ttawin-d kra n yismawen, ad ak-inin wakini d lɛali-t i la JSK, et cetera, et cetera. Mi ara txeẓreḍ, ad tafeḍ belli ajewwir-nni ur yurar ara. Ur yurar ara 6 cchur akini. C'est sur le banc de touche. Pour raison ur neẓri ara, est-ce que ur yessin ara, neɣ c'est un problème disciplinaire, c'est une blessure. Donc, am akkenni, awi-t-id sṭayt i la JSK, mbeɛd ad yaweḍ ar dakini, ur yettuxam ara. Ur yetturar ara, ur yesɛi ara le niveau lɛali pour la JSK, donc il va être décevant, akka mi d-yeḍran uqbel, ismawen, awi-d wihin, awi-d wihin, taggara ad d-awḍen, day blessé, ɛeddan teswiɛin, anda des joueurs iruḥ-d yurar imahat 10 dqayeq, umbeɛd tban-d la blessure-nni-ines, yeḥbes deg imir, la JSK txelleṣ-it, iruḥ, yewwi acḥal n wagguren deg idrimen, voilà, parce que contrat, c'est un contrat. Mais neḍmeɛ, yeɛni, neḍmeɛ la direction de la JSK ad nwali xeddmen de façon professionnelle, d acu i nettmenni, les recrutements akini, c'est qu'il y ait une commission indépendante, une commission de recrutement, mačči indépendante, meḥsub ad texdem akken s-yeɛǧeb. Non, ad xedmen de façon professionnelle, ad xeyyren vraiment les joueurs lɛali, u diɣen ad ten-sɛeddin uqbel ad sen-stenyin les contrats, ilaq ad ten-ẓren ma yella ṣeḥḥan, ad ten-furren akken xaṭ. Ad ten-furren acḥal i leɛmer-nsen, ma ur ten-yuɣ wara deg uqejjir, deg uɛrur, et cetera. C'est comme ça, hein, donc le passage-nni par la commission de santé ara vérifier le joueur, est-ce qu'il est capable. Donc, amer lebɣi akka ara leḥḥunt tlufa, mačči awi-d kan, ay astenyi le contrat, ṭṭef-d les photos d les dirigeants, atan yestenya, umbeɛd di la page la JSK ad d-ssufɣen, atan yestenya un contrat n ɛamayen, 3 snin, 4 snin, umbeɛd ad ḥeṣlen deg-s. Ilaq leḥwayeǧ akini, il faut évoluer, il faut vraiment ad tili une volonté de faire un très bon recrutement, ma ulac wamara. Axir ur d-trekruteḍ ara, ad tessaliḍ wid yellan, ad ten-tencouragiḍ, ad xedmen. Wiyaḍ ad d-tawiḍ wiyaḍ, ad sen-tefkeḍ de grands salaires, ad d-taɣeḍ la lettre de libération-nni qui va coûter les yeux de la tête. Umbeɛd, pour quel résultat? Même pas ad tfak imahat terbaɛt i le podium. Ma lwurar n mliḥ, mliḥ, imahat i le podium, en troisième position, neɣ en quatrième position, parce qu'il y a un retard, tura, mi ara nwali Lmuludya n Lezzayer, attan tuẓ mliḥ ar zdat, c'est difficile à rattraper. Donc, ɣef wayakini, espérons kan ad d-afen l'oiseau rare, akken qqaren s trumit, afrux mucaɛen, ma zemren ad d-awin. Mais pour le moment, officiellement, ulac acu i d-iffɣen di la direction de la JSK. Balak xeddmen s sserriya, akken qqaren akkenni, s tuffra, bac ad d-awin balak très bons joueurs ara yesferḥen le public la JSK, axaṭer le public la JSK ttqelliben vraiment ad d-tuɣal la JSK-nni n zik, i irebḥen, i yessefraḥen les supporters le club, et cetera. D acu kan, nniɣ-t-id ula d nekki plusieurs fois, nniɣ-d belli ma yella tebɣam ad d-tuɣal la JSK am zik-nni, c'est vrai, ilaq ad d-uɣalen les joueurs akka am zik-nni, c'est les meilleurs, ad d-uɣalen les dirigeants diɣenni ad ilin exemplaires akka am zik-nni, u ad d-uɣalen les supporters am les supporters n zik-nni. Cfiɣ nekkni nettruḥu ar le stade i lweqt-nneɣ, ur nsell ara yir lhedra, aṭeyyaḥ, yir awal, ur t-nsell ara wakini deg uqemmuc les supporters la JSK. Ça n'existe pas. Nekkni d lɛib ad d-tiniḍ awal i nsell tura akka di le stade, ma zeɛfen ad bdun ad ttneɛɛilen, ad qqaren de gros mots. Wakini, ça n'existe pas, le public la JSK. Normalement, le public la JSK ad yuɣal ar wayakini. Ilaq le public la JSK ad yuɣal ar wayaki. Xas texṣer la JSK, texṣer le match-ines, c'est pas une raison ad d-qqareḍ yir awal di le stade, imdanen ad s-id-sellen, même la chaîne de télévision, mi ara d-tfilmi, ad tkupi le son parce que d lɛib kra n wawalen i d-qqaren kra, ur ẓriɣ ara amek i ssawaḍen imdanen, ad yeddu d umeddakel-is, ad yettṭeyyiḥ, neɣ beɛḍ lḥuma-ines, ad yeqqar yir awal, neɣ taddart-is, neɣ, voilà, ilaq ad yuɣal le public-nni n zik, yettsupportin tarbaɛt, yerbeḥ neɣ yexṣer, d gma-tneɣ, yak akkagi i tt-iɣenna Lounis Ayt Mengellat. Donc, il faut aller dans ce sens. Ilaq ad yuɣal le public akka am zik-nni, un public iḥemmlen le football, iḥemmlen tarbaɛt-nsen, ad tt-supportin, ad ttdiplasin, voilà, ad ttilin ar tama n les joueurs, ad ttencouragin les joueurs. Il suffit de yir awal d amecṭuḥ pour un joueur tura, yezmer ad yefcel complètement i la JSK, ad yettqellib kan i lweqt ara iruḥ, i lweqt ara ifak le contrat-ines ad iruḥ. Ça veut dire ad yefcel, umbeɛd efk-as idrimen, mi yeẓra le contrat-ines yezmer lḥal ar daxel ad yekreh tarbaɛt. Donc, ɣef wayakini, il ne faut pas décourager les joueurs. Jamais les joueurs, ilaq, c'est sacré. Ulac wa yawḍen ɣur-sen. Ur ilaq ara yiwen ad yessiweḍ s yir awal un joueur, ad s-iḍegger awal, ad t-id-issenneɣ, d lɛib. Il faut vraiment mener une campagne bac akkenni les supporters n la JSK ad d-uɣalen akka am zik. Ttṣeḍḥin, qqaren awal lɛali, ttsupportin s wawal lɛali tarbaɛt-nsen, ttbeddaden ar tama-s akken yebɣu yili lḥal, ur qqaren ara yir awal, surtout i les joueurs, ur ilaq ara ad asen-qqaren yir awal, xas xedmen match nul neɣ xesren neɣ, c'est le sport, il faut accepter, u ciṭuḥ ciṭuḥ, ncallah ad tuɣal terbaɛt ar wemkan-is, ciṭuḥ ciṭuḥ ad terbeḥ. Voilà. De toute façon, pour la JSK, ad nuɣal kan à la programmation. La programmation, elle est favorable i la JSK. Elle est favorable, acuɣef, ay xaṭer tura ad turar azekka contre Chlef, tesɛa le match-agi contre Chlef, ncallah ad terbeḥ, umbeɛd le match-agi yella ad teddiplasi ɣer la JS Saoura, attan la JS Saoura iban-d txuṣ cwiya ussan-akini, donc ad truḥ ad turar di Beccar. Melmi d-teqqel les matchs-ines, tesɛa deux matchs, ass n ttlata, 23 yennayer, ad d-terzu Lbeyyeḍ ar dakini, axaṭer c'est un match retard, un match i terrati, ur turarent ara ɛla ǧal l'accident i d-yeḍran i yimyuraren n Lbeyyeḍ di tama, donc, n Tyaret. Umbeɛd, tesɛa lmatch nniḍen aneggaru uḥric amezwaru, Tilɣuɣa, ad d-yili ass n ssebt 27 yennayer, daki deg unnar umenzu n nuvember, zdat l'US Suf. L'US Suf, ad d-rzu ar dakini, l'US Suf attan yir lḥala. Donc, c'est favorable am Cclef, am Lbeyyeḍ, am Suf, d tirebbuyaɛ à la portée n la JSK, normalement, ad tizmir ad tuqem, ad tizmir ad ten-terbeḥ, surtout à domicile. Ma le match contre la JS Saoura, neḍmeɛ la JSK au moins ad d-tawi un match nul dinna. Donc, ma tewwi-t-id le match nul dinna, ce sera formidable. Umbeɛd, bien sûr, les matchs akini n Tilɣuɣa, tetteddu-d teqbuct n ddabex uḍar, anda la JSK tesɛa zzher diɣenni, teɣli-d ad turar à domicile contre CRB, c'est vrai, CRB c'est un gros morceau, mais ad turar ama ass n 2 neɣ 3 furar, le 2 neɣ le 3 février ad d-yili le 32e tour neɣ les 32e de finale, akken sen-qqaren. Umbeɛd, ma terbeḥ la JSK, tesɛa zzher diɣenni ad turar à domicile les 16e de finale contre tarbaɛt ara irebḥen le match gar l'AS Xrub akked CRB El Henaya. Ad d-yili ass 8 neɣ 9 furar, le 8 neɣ le 9 février. Donc, tout est favorable pour la JSK bac ad d-tuɣal mliḥ i teswiɛt akini. Tout est favorable. Tura ma yella les responsables ur exploitin ara la situation akini, bac vraiment ad ḥerrken mliḥ tarbaɛt akini, c'est que yella kra, akken qqaren akkenni, lmeɛna-s txuṣṣ tarbaɛt, xuṣṣen wid i tt-yettḥerriken, xuṣṣen wid i ten-id-yewwin. C'est comme ça. Tesɛa acḥal les matchs tura? Sur 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, ḥaca yiwet temlilit ara turar berra n unnar-is. Donc au moins, les matchs, le championnat, tesɛa rebɛa temliliyin, rebɛa temliliyin, gar-asent tin uzekka, tlata à domicile, yiwet à l'extérieur. Ma ulac akk, ilaq ad terbeḥ tid à domicile, yernu tirebbuyaɛ akini sont en difficulté. Tamezwarut, Cclef, attan presque le même niveau akka am la JSK. Llant même trebbuyaɛ yerzan ar Cclef, rebḥent-tt-id. Lbeyyeḍ, demi s i d-yeḍra l'accident-nni, mazal ur teḥla ara complètement i lḥala-ines. Psychiquement, ça va être difficile, surtout mi ara d-truḥ ad turar d la JSK. U timlilit contre l'US Souf, l'US Souf attan d taneggarut, d taneggarut pratiquement di Tilɣuɣa. Donc, ad s-tishil, c'est un match facile à gagner normalement. Umbeɛd tewweḍ-d la coupe, la coupe, taqbuct n ddabex uḍar, nniɣ-awen, le tirage au sort, il est favorable i la JSK pour les 32e de finale. D acu kan, CRB tuɛer d ṣṣeḥ, xas tineggura-yakini txuṣṣ ula d nettat. Tella CRB, mais ma tkalifyi, ssmana mbeɛd ad d-terzu Lexrub diɣenni, donc la JSK tezmer rapidement ad taweḍ à les huitièmes de finale facilement. Donc c'est l'occasion ou jamais, la JSK treyyeḥ acḥal ayakini, la compétition balak txuṣṣ-itt, mais c'est l'occasion imi ahat tprépare iman-is mliḥ i wayen i d-itteddun. Voilà d acu ara d-iniɣ, ad waliɣ dihina di le Top Chat wid i d-ikecmen d acu i d-wwin, walaɣ yenna-d Bourabaḥ Saɛid, yenna-d pourquoi Driss n'est pas convoqué. Ur neẓra ara, c'est pour ça i d-poseɣ la question, nekk nniɣ-as, est-ce que c'est des choix neɣ tella ssebba, indiscipline neɣ blessure, ur t-id-nnan ara, malheureusement ur d-qqaren ara, normalement amer lebɣi ad t-id-inin, ma yella, ma llan des joueurs où ils ne sont pas convoqués pour les 18-nni, ad d-inin acu Buxencuc iɣab, est-ce que c'est une blessure? Ilaq ad t-id-inin. Ur ttrajin ara kan ma yedda di la presse, tella une page pour communiquer le public, zemren ad d-inin, ad d-inin Buxencuc il sera absent parce qu'il est blessé. Il y a une commission de santé, il y a un médecin du club. Il peut faire une déclaration dans ce sens, ad t-id-yini. Bac akken ur ikeččem ara, xaṭer ma ulac ad tweqɛen lehdur, akka nnuɣen, xedmen akka, xedmen akka. C'est ça qui, d leḥwayeǧ-agi i yettawin la rumeur, umbeɛd la rumeur-nni tesdéstabiliser, bdan lekdeb ar wayeḍ, lekdeb ar wayeḍ. Donc, iconvoqué-d wid i d-iconvoqué, wid i nwulef ttikin ulac-iten, ad d-inin acuɣef. Ad d-inin, soit yeṭṭef-it kra lḥal ɣef kra, soit c'est un choix de l'entraîneur, ou de, c'est clair, ixir-d d wikini. Mi llan wid i nwulef am Buxencuc, ad d-inin clairement acuɣef ara iɣib, voilà, Driss diɣen yettikki-d niqal tineggura-yakini, atan iɣab. Donc, Yala Sklawi, tout à fait bien dit, Dda Muḥend, je suis d'accord avec vous, le vrai public, sans vrai public, il faut revenir à l'ancien temps. Voilà, absolument, anda lweqt-nni d ṣṣeḥ. Imdanen ttṣeḍḥin, ttṣeḍḥin ɣef yiman-nsen, ttṣeḍḥin ɣef lɣir-nsen, ɣef lǧiran-nsen. Ad d-tafeḍ tura yiwen tessneḍ-t, ad twaliḍ lsṭad yeqqar yir awal. Ad tḥeqreḍ, nekkni zik akkagi, twaliḍ yiwen yettuqam yeqqar yir awal, ad s-tiniḍ ziɣ d abuhayyu wihin, ya Laṭif. Ad tḥeqreḍ, c'est normal. Dima ara tḥeqreḍ, mačči d tirrugza tinna ad teṭṭeyyiḥeḍ, ad teqqareḍ yir awal. Non, non, mačči d tirrugza tinna. Tirrugza n ṣṣeḥ, c'est ad tbeddeḍ, ad tsupportiḍ, ad tɣenniḍ, ad tfectiḍ, axaṭer c'est un spectacle. Truḥeḍ ad tfectiḍ, ad tessafsiḍ ɣef iman-ik, ad tɛeggḍeḍ, vive JSK, Imaziɣen, et cetera, et cetera. Ça souffle yiwen, yiwen il se détend. Yettruḥ il se détend, mačči bac ad yettneɛɛil, ad yettuqam, ad yettmenasi, ad yeqqar yir awal, neɣ ad ttemdeggaren, leḥwayeǧ-agi ilaq ad ḥebsent. Il faut, tettwalim i l'Europe amek i tturaren, les stades-nsen, ulac lgeryaj-agi nettwali, par exemple, deg unnar umenzu n novembre. Ulac-it lgeryaj-agi-nni. Ad twaliḍ imdanen, kul yiwen ad yeṭṭef akersi-ines, ad d-ruḥen d igerdan, ad d-ruḥen d lxalat, ad qqimen en famille, ṭṭfen imekwan-nsen, ulac wara ten-iqellqen, ulac d acu ara d-yeḍrun. Ulac acu ara, ɛeddan yiwen n lweqt, jerrben-tent, gezmen-tent directement. La yiwen, ça y est, remarquent, il est dangereux, ur ikeččem ara lestad. Qal axir. Tkeččmeḍ ara lestad, ad wten 10 snin, ur tettwaliḍ ara lestad d acu-t. C'est comme ça, ilaq ad nessiweḍ ar tinna, ha? Yeɛni, honnêtement, lestad akini Ḥusin Ayt Ḥmed n Buxalfa, asmi ara yefteḥ, ncallah ad yaweḍ ar dinna. Anda ad d-tawiḍ la carte d'identité-inek, ma yella yiwen, il est perturbateur, ayen ad signalent belli il est dangereux pour le public, ur ikeččem ara. Ad yaweḍ, ur tkeččmeḍ ara. Ala, asmi ara tleḥḥuḍ deg ubrid, tettwaɛaqbeḍ 6 cchur, aseggas, neɣ tzemreḍ ad truḥeḍ ad twaliḍ lmatch. Ma ulac, ad teǧǧeḍ wid yetturebban, wid iruḥen ad walin le spectacle, ad supportin tarbaɛt-nsen, ad ɛeggḍen, ulac fell-as. Mi asexṣar, neɣ ad yesɛu un acte de violence par rapport à wiyiḍ, il faut arrêter ça. Ilaq ad teḥbes, ilaq, c'est simple. Ilaq ad uɣalen yimdanen cwiya civilisés, akka qqaren. C'est comme ça, hein. Nekni ur nesɛi ara un public de football, hein, comme le public européen, neɣ américain, même turc, même tura dihin deg winna, le golfe, ayen, anda le public, il est respectueux, ad yekcem le stade, mačči bac ad yettnaɛil neɣ ad yeqqar yir awal. Non. Ad iruḥ bac ad iwali le spectacle, ad yessupporti, voilà, ad yessupporti tarbaɛt-ines. Twali dihin Yeɛli Seklawi, yenna-d, moi, Dda Muḥend, je donne mon avis, peut-être je me trompe sur le joueur Boughachouch, mais s'il n'est pas blessé, il faut qu'il se repose un peu. Voilà, ad yeqqim. Yezmer lḥal, yezmer lḥal il est saturé. Lḥaqiqa, nekkini Buxencuc, je l'ai toujours apprécié, akken qqaren. Yetturar, ixeddem lmeǧhud-is, mais tiswiɛin yettaf-d iman-is weḥd-s, donc, mais il fait l'effort. Ssneɣ-t akken tettwali, hein, mačči ssneɣ-t personnellement. Tabaɛeɣ-t akkagi amek yetturar, ixeddem l'effort nécessaire bac ad terbeḥ terbaɛt, bac ad yessutuni tarbaɛt-ines. Donc, imahat ttuɛyin yeɛya, il est saturé, yezmer lḥal netta s yiman-is i demandin bac ad ireyyeḥ. Mais imi t-id-wwiɣ awal fell-as, nniɣ-as iɣab Buxencuc, parce que il était essentiel jusqu'à présent di terbaɛt. Voilà. Raḥmani diɣenni, mazal ur d-yuɣal ara. Yesɛa un problème i l'épaule, akken teẓram, i le match-nni i d-yellan contre, anta akkenni tarbaɛt i d-yurar? Ben Aknoun waqila. Contre Ben Aknoun, deg yimir, yesɛa le problème à l'épaule, donc voilà. Akka ihi, d aya kan i nezmer ad t-id-nini ɣef temlilit akkenni akked la JSK. Jusqu'à présent, ulac acu i d-yeffɣen nniḍen, ttwaliɣ akka tura, ad vérifier dernière fois la page officielle la JSK. Ma yella kra i d-yeffɣen deg mi nebda akka l'émission, axaṭer tiswiɛin ttaken-d akkagi une information, kra n ddqayeq kan imi ara nebdu l'émission. L'équipe réserve akked tin la JSK akked tin n Cclef xedment match nul. Voilà, xedment match nul. Donc, iban belli Cclef ruḥen-d bac ad xedmen un bon résultat. Wid l'équipe senior, il faut faire attention. Donc, voilà, ma tebɣam ad wen-d-fkeɣ kan les convoqués, donc, Ḥadid, Ben Rabaḥ, Zegrar, Suyad, Buḥkak, Ben Zayed, Maɛmri, Neccaṭ akked Bot, Maṭella, Bumecra, Amric, Ayt Ɛetman, Buɛliya, Axrib, Reǧem, Berkan, Ɛemran, Mwaki akked Sang Matuti. Voilà, donc, d acu ara d-nini ɣef temlilit akkenni. Ad nuɣal tura ad d-nawi awal ɣef terbaɛt n l'Olympique Buxbu i d-irebḥen timlilit-ines di Teleɣma. Terbeḥ-d sin yiswiyen ɣer yiwen, d iswiyen i d-yewwi Bulɛwidat akked Lecheb. l'Olympique n Uqbu atan tettkonfirmi-d belli d tarbaɛt lɛali, imi attan teklasi d tamezwarut la Ligue 2, donc la catégorie l'Est, s 28 tnuqqiḍin, turar 11 temliliyin. Tettabaɛ-itt-id Burǧ Mnayel s 23 tnuqqiḍin. C'est-à-dire, Aqbu tura rewlen akkagi ɣef Burǧ Mnayel, le poursuivant immédiat, s 5 tnuqqiḍin. Donc, c'est bon. Umbeɛd tettabaɛ-d Ccabab n Batna s 20 tnuqqiḍin, 20 tnuqqiḍin. D acu tesɛa un match en retard, meɛna xas terbeḥ-it, xas terbeḥ-it, ad teqḍeɛ Burǧ Mnayel, ad tesɛu toujours un retard n 5 tnuqqiḍin zdat n Uqbu. Un retard de 5 points. Donc, nettmenni-yas ad tkemmel akka terbaɛt n Uqbu, ad taẓ ar zdat. Balak kan ad d-nawi awal ɣef kra n trebbuyaɛ i nwulef tineggura-yakini, neɣ deg useggasen iɛeddan, Lḥerrac, Lḥerrac attan i la Ligue 2, le groupe akini, donc, Centre-Est, eh ben, Lḥerrac attan deg umkan wis 14. Et le risque ad tṣubb ar l'interrégion, am nettat am Ɛin Mlila i d-ittruḥun ar dakini ar la JSK, tiswiɛin txelq-d lmacakil i la JSK. I d-ittruḥun ar daki ar Tizi Uzzu, bɣiɣ ad d-iniɣ, txelq-d lmacakil i la JSK. Eh ben, l'AS Ɛin Mlila attan deg umkan aneggaru n tilɣuɣa n la Ligue 2. Voilà, donc, d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ ayen yeɛnan le football. Nettmenni, bien sûr, nniɣ-awen, la JSK, surtout azekka, ad d-tbeggen d acu i tezmer ad texdem contre Cclef, ur ilaq ara ad terrati les 3 points. Ilaq vraiment ad ten-id-tawi. Voilà. D acu nniḍen i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, balak. Donc, ata le classement n Uqbu, ttuɣ ur t-id-sɛeddaɣ ara. JS Burǧ Mnayel deg umkan wis sin, CAP Batna deg umkan wis tlata, Ittiḥad Baladiyat Xmis Lxecna, 19 tnuqqiḍin deg umkan wis rebɛa, MSP Batna deg umkan wis xemsa, 19 tnuqqiḍin, le MOC de Constantine deg umkan wis setta, s 17 tnuqqiḍin. Voilà, d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef terbaɛt n Uqbu, nettmenni-as, bien sûr, ad terbeḥ. Ad nuɣal tura ɣer yidles, idles anda akka teẓram, d yennayer, xas akken i d ageffur i d-yeḍran sya u sya, meɛna aṭas n leqdicat i d-yellan, ama dagi di Tizi Uzzu, ama di tamiwin yemxalafen n lwilaya, neɣ di tmurt n Leqbayel, même di Lezzayer, aṭas n leqdicat i d-yellan ilmend n yennayer 2974. Gar leqdicat i d-yellan, d le gala i yexdem Lunis Ayt Mengellat di la Coupole. Ad wen-d-fkeɣ kan tteswira, s walim nexdem-as-d une capture d'écran deg yiwet la vidéo i s-id-xedmen dinna di la Coupole du 5 juillet, anda d-yettbin au premier plan Ǧaɛfer Ayt Mengellat, mmi-s. Ar tamayin yettbin-d Lunis Ayt Mengellat. Le public iruḥ-d mačči d kra. Teɣreq ṣṣala n, teɣreq ṣṣala n la Coupole du 5 juillet. Teɣreq ṣṣala, qwa lɣaci i d-yerzan, i nwala la vidéo-nni, mi tt-id-ṭṭfen, aṭas i d-iruḥen ad t-walin, bien sûr. Lunis Ayt Mengellat, c'est une icône, akken d azamul deg yidles, bien sûr, n ccna, mačči d kra i yecna, mačči d kra i d-yenna, Voilà, nettmenni-as teɣzi n leɛmer, u ad yesɛu ṣṣeḥḥa, ad ikemmel ar zdat leqdic-ines. Voilà d acu i wen-id-ḥawceɣ ass-akini. Azekka ad d-nuɣal, ma yella ad nwali, ad nili yid-wen akka en direct. Tura ma yella wi bɣan ad d-issiwel, ad s-id-nsel. Xas yeɛni anda terriɣ numéro n tilifun-nni. Neɣ ma ulac ad tt-neǧǧ i uzekka. Ad tt-neǧǧ kan i uzekka. Ass-agi nefka-d kan l'essentiel de l'information. Azekka, ilmend n temlilit-akini, ad neqqim yid-wen, ad nexdem en direct. U mi ara ifak lmatch diɣenni, ad d-nawi en direct. Neḍmeɛ kan ad nkumunti les trois points i d-terbeḥ JSK contre Cclef. Neḍmeɛ ad d-yeḍru wayagi. Voilà. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, anda tebɣum tilim. Tanemmirt i wid akk i d-ittabaɛen leqdic-nneɣ. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ar tufat, surfet-iyi ad d-qelbeɣ l'animation-nni. Maɛlic, lmuhim, tanemmirt-nwen, ar tufat.